O tavuk geldi korağa. Kuttu korağa. Şapamız kırsızı korağın nesine. Tavuklarına kas alıvatır. Bazardan kelip atkan tavuklar. Bismillah. Üşüü çıktı. Al dostasıңдар дейсің. Al dostasıңдар bir-biriңе төйлеспеңдер. Үлкен ба? Молодой деді ғой. Жақсы ма? Жасты. Шамалы ма? Жасты деді ол бізге. Жоқ. Мен бесеуі келді. Сонда неше сі? Онын алдым деді ғой. Екеу бөлік тұрған шығар. Ол басқа тауық. Ол домашний тауық деді. Мынау Әділер, иә? Мынау Әділер. Бисмилла. Hey, hey, kunder. Al. Kispindir. Bir şey çıktı mı? Bir şey çıktı da. Ya. Ama bir. Önce de yine damasını tok geldi. Damasını tok, kızıl tok bu. Niye tüylse böyle? Çocuklar gitti. Bu arada da sonunda yemeğe yıkıyor. Niye ki tok başka çeken? Ye? Al zeylep, karavatır nonizat, deyip ayaktan. Tamam şimdi başka çekin, juas ekin de. Karın aşıp ekin mi? Ana jeyip atırın jem. Ha? Degen, tüvülis, tüvülis, bir apta üyrenip, sosun barıp jumurtka üret. Bir apta şimdi jumurtka bermek dedi o. Soy mı? Yeah. Ha, korağa üyrenmen jem ha? Yeah. Кішкене ана бауырласу керек, үйренісу керек деді ғой. Бұны карантинге қой деді ғой. Карантинге қойыңдар деп еді, бірақ онымен жүре берсін араласып деп. Кездеміз сүйдеді ғой. Мәкен қара. Қара жүр. Я мына ішіне бірден жүр. Жүр. Там жер дисктен кіріп шыға береді. Светін жағында қарайын. Жақ. Бисмилла. Біреу жатыр екен. Қайсы? Э, бір жұмыртқа. Бұл жаңа таңертең нәбетке дейін шығарғаны ғой, да? Жоқ, таңертең алып алды ғой. Иә, соны айттым. Енді тағы да келеді. Мына бір екі сағатта туған ғой. Мына ішіне басып отыр ғой деймін. А, мына басып отырғаны ма қара. Е, бұны үркітпейік, қорқытпайық. Баса берсін, баса берсін. Тез шыға ма екен, қарайын деп едім. Ой, қазір шықпайды ғой, 20 күн ба басады ғой. А, солай ма? Е, Жұмыртқа айтып отыр қазір. Тойын деп отыр ма? А, тойын деп отыр ма? Мен басып отқан шығар. Сіз не айттым ғой, тойын деп отыр деп. Мынадар төбелесіп бастап отыр ғой. Ей, ей. Төбелеспеңдер, ей. Тентек болмаңдар. Ана ара. Мыналар да бір бірін жатырқап, мыналар бөлек жүр. Алшы? Иә, иә. Ей, ана ағаштың аты. Жұмыртқаны жарып қойған кім білесің ғой. Свежий жұмыртқа күшті ғой, да? Свежий жұмыртқаны балдар қоймайды деп тұр ғой, қайта-қайта жеп. Сосын тауықтың несі қайта қосып отқан сол жұмыртқа көбейтсін деп. Балдар жұмыртқаны жақсы көреді деп. Жақсы ғой. Анан туса алып кетейін деп едім жұмыртқасын. Мына жерден істеді, жем. Жем қайната ма, мына жерден пісірейін деп отыр ма? Қазір бермейді бірақ. Таңертең беріп тастаған ғой жемді. Міне, жұмыртқа жинайтын коробка ма? Осындай жұмыртқа. Мына жерден пісіресің ба тауықтың жемдерін? Сорпа құйып тұрып, дәмділеп, бұрышын тұзын салып дейсің. Сөйтіп жасайды, иә, баптап кәдімгідей. Что ол жасайды бұлар? Көбейеді ма деп. Давай. Бір жұмыртқаны ұстап әлі жүрмін, көбейетін кіші қолыма ұстап жүрген. Тағы да туған күтіп жүр керек ана жерде. Бір атаға алып кетейін деймін ғой туғанын. Үшеуін туса. Үшеуін бір атаға туа ма, тумай ма? Бір тауық бір жұмыртқа туады сияқты ғой үлкен. А, сұхой ма? Сен тауықтың жаңағы эксперт емессің ғой жұмыртқаны. Е, ұмытып қалдым ғой көптен бері түспеген. Түспеген. Мына қарлар тазалап жүрші үлкен көп тауып. Жүн бәрін қар тазалап. Ойбай, оған киініп нетіп шығу керек қой. Біздер деген мына базардан келіп таза киіммен жүрмін ғой. Тауықты алған видеоны базарды кеше видеодан көре аласыздар көрермендер. Алдында видеодан. Ал бүгін жалғасы түсіріп отырмын. Ей! Бұл иттер арпылдап қошының иттер. Ас салқын емес пе? Күшті екен. Салқын болар еді үлкен. Байқа. Не, күшті екен. Гетке сапты. Байқа, байқа. А, капуста беріп жатыр. Осы капуста пайдалы деді, сен капуста ойлап қойып жүрдің ғой осы жерде тауықтар. Иә, өйтіп шықып-шықып жейді ғой үсті үстіне. А, секіріп-секіріп жеу үшін ба? Секіріп-секіріп. Өздері несін кетіріп. Бұрынғы видеоларда бар капуста байлап қойып бергені белгілі.
Сосын неме, достардан жазы сұрай кетсеш, профилактика керек па, керек емес па жаңадан қосқандарға, алардың іштеріне? Арақ бер деді ғой доқтарға. Суға қосып арақ берді, бәрі қылжиып отса тоғысын. А? Сүйтеме, біліп деген. Неше жасап дейсің? А, мына ақ доқтар, әділдер бүлік жүр. Өзім-өзі мына 8 8 тоқ қолды. Не оқ бұларға қорқып жүр ме екен? Үйрен соңда жүрген болар. Айтеші қайда? Айтеші тұр анасында. Құрсын. Мә. Мынау жеп отыр ғой, шустрый. Я, мынау домашний тоқ деді ғой, мыналар. Қыз үйдің жеп жүр. Домашний, иә, жей беретін болып тұр. Домашнийдің аты бар болып тұр ғой, аты бөлек. Үйдің тоғы, үйдің жемі деп. Сен бай тиісіп жүрген мыналарға? Мынау жоқ, бұл өзіме өзі жүр. Маған кетір ғой, маған тиісіп кетіп жатқан жоқсың ба не? Өзі бұл деген. Қорқытпаш адамды. Не? Не болды? Әлі жатырмай әлі? Үркіт жіберем ба деп қорқ. Мен үркітпей ақ қояйын кіріп. А, жоқ па не? Жоқ, жатыр. Аналар әлі тұрып отыр. Мыналар мынаның ішінде жүр, аналар ана жақта сыртында тұр. Жыл жерге кіріп кеткендер ғой. Жоқ, аналар енді үркіп бөлек жүргенде тоңып қалмай ма екен? Кіреді ғой қазір. Кірсе мыналар тиіседі ғой. Аттары кім екен? Сұрамадың, таныспадың ба бүлке? А? Таныспадың ба аттарымен сұрапты? Тауықтармен. Ат қою керек шығар бұларға. Ақ тауық, көк тауық, сары тауық. Бірақ түрлері бірдей екен көбін, қараш. Ұқсас та. Әй, мыналар нәрі не ол? Аштар ауасына тазалайтын болады оның жерді. Бүлке, сұрап сұрап сұрап. Не болды? Бүлке, туғанын қалып тұр. Туып жатқан. Не қорқылдап отыр ма? А? Туып жатыр ма? Шығып отырмыз ба? Көре алмайды. Тіме үркітпесің өзі қиналып қорқып тұрған сияқты шықшы бері. Қасына тұрғасы қолмай тұрған. Қолмай түйтіп. Жоқ, ана нелерден шығып жатқан видеолар бар ғой, соны көріп едім, қызық соны қарайын деп едім. Иә, өйтіп видео отырып, бірақ ол адам тұрғанда толмайтын болар еді. Қой, оған қарамайды ғой, сосын туа береді ғой. Қиналып тұрып болыпты. Апам тағы бірдеңе алып кетір ау деймін. О, зерін келді десе. Салат. Витамин салаттар келіп жатыр. Салат жеңдер. Мынау полник не жетті таты. Обед жеңдер деп қойшыш. Мынау тоқтар әлі жоғарыда жүр е. Қашып пысып. Ана ағаштың бәрін қуатты олар бері қарай. Ішіне кіреді жоқ, ішіне кіргізіп көрсету керек пе? Не, глюкинді сыпыра береді ғой жерде дейін айналып көріп. Тауық қораны сағынып жүрсің ғой дейді. Ауылға барып иә. Өзім тауықтарымды сағынып жүрмін. Тауық қора саласың ба? Кім болса? Күшті ғой деп білеу андай не қылып. Қалай үй сияқты қылып. Сен сал, мен жасайын. Жасайсың ба сен? Иә. Сіңе қағып бәрін? Иә. Ола, не кейін бәрін сүйтті. Гүлкенің іші машинаны алып алып көрмеңде астына сылқысын алып кетеді. Машинаны жамаймыз еді ғой. Е, қойшыш, көрсетпеші. Көрсін де, көрермендер бәрін білмейді. Үші де көрермендердің көпшілігі білетін сияқты. Иә, білетіндер бар шығар бірақ. Мама жаңағы не жем жеп жүрген? Өзім өзі? Иә. Жаңа үйдің тауы ғой. Мыналар манағы бөлек келгендер ғой да, сатып алғандар да? Иә, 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 8 тауық бөлек тұр ғой. 2 тауықта машина олар бөлек жүр. Тоңады ғой мыналар, кіріңдер ішке. Өздері кіреді ғой. Сатуласыңдар шеш. Ал достар, біздің каналға жазылып, тіркеліп, қолдап отырыңыздар. Не айтамын, күшті-күшті әдемі комментарияларыңызды жазып отырыңыздар. Аман болыңыздар.